ke hairong pierong non puanta kaching thur atomon jamtam de pinlang Denarong town ang kangalong kedo akularalong an Karbi Anglong Autonomous Council medyo sai kamatung kahumridang Assam University Difu Campus ningkan Tritroxy mahang kethekan lakaton Kardom Karbi Anglong Life ataba bertalong penilisami mirinhan sepi pini bertang ton pen arjuponikta Lakhaing ko ratrok Dwarbaguri MEC constituency hangkang Deithor police station ke parlo rong teke ke hairong pi arong non pu anta kaching thur atomon jabdam di pinlang Karbi Anglong Autonomous Council along BJP sarkar nangchari detpen Karbi Anglong attokan oseta me kaching thurahin paprang dun bomlo pu ang thekadangki non pu anta ke theklong aphai jumpik hangjang Bonta Karbi Anglong alo BJP nangchari detpen kaching thur Jimit me pinlo puwa bangke along tin amai thaya long sitame kaningjia bangke jimit me pinsi arjupan long bombo Bonta Dwarbaguri MEC constituency angkang ke hairong pi aradatum hemso urunodoi pen ke chenglok thangta long me pinlang pusi ke hairong pi arong aradatum pen kherangkia thingno nang thandun Det pia dangalong BJP atum kichari ningkan sirkep an pleng et puwat khitsitami nilitum ke hairong pi arong aradatum pen ke than pona bangke Ladakh local committee maipu Winson rong hangahin pen radaphan aphong documents sitami pondo bonda thangta longdun de puta raten pachini ponthu nilitum arat ke orunodoi all years pension pen kedanglo barpi ahem so anta longdun de lasi em Richard tok behin pen nilitum kidugdet aradaphan nangra pek thapusi kachuningri padukpon News Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department hin pen Phuloni Circle pen Dipu Circle arlo kedo an akulat atumaphan wo signify inkora truck pen jakhong niphai inkora truck CR ni an Taxation Department ahin pen akulat tinalong trading license alo kelang chari ponji aphan lamtoya teng pen patumi jakhong niphai kretrok CR ni an Abangki denarong ahithila pen parokhwa ahithialong si kelangchari padopon Bangso Taxation Department ahin pen akulatin along trading license alo kelangchari ke padopon along denarong town committee alo kedo akulatin sitame karbia khayatum si ke ong lason si trading license kedo atuma phai jum chetlang lapen nona kimi ka semar bomatum si ke ong lang pusi inspector ahin pen pachini pon Halapu Taxation Department ahin pen akulatin along kakurga sai kideng ponbom aporahut ajahak akularatum aron choklim alu kaviatum aphan anke kulat paching haponsi aron atang lapen choklim alu ating pensi kulat dolongji pusi akulatin along ta than pachini padopon pusi pherangkia thengno nang pachini pon non kilong ating ke ada denarong ke bisikoi depar reklam ta karbi tu aja NOC ta dolo ta KBC kyong lang da BRC ana la non hersi da ke town na declare long po se BRC ene ke business registration certificate budo nahi an se NOC nahi na tumang ta da kona su to ma do he penan ke non tribal dum ta da license do KBC ke ong sela ja ke hai 50% da bi bon ye bani do da renewal under process ang sela non denggang mang ke non ini tum aku parokha bang lo parokha ta budak ta badak bang ke KBC kyong dak ta training license ke kanili tum ta ini ke non report pan ke ini ke higher Korean report people non dak ta ja tu pai be ja ke ini ke ther nang ko pai dole dukat deng hab jai lo ni litum ini bang ke dak ta udamya te avi denarong ta parokha ta News Report Bikram Teron Karbi Anglong Live Nilib MEC constituency ke parlo Koilamati wopong asara rong along kedamtang jakhong poni phai kretroxiani Koilamati along drugs abuse lapen road safety pothak chirok tok ajai mega mai kideng pon Labang so mai along Karbi Anglong district police atum pen chepatyo pi pon along VDP atum cherap chetodonsi chirok tok ajai meg deng pon lo Labang so mai kang ni pon nang kok lake nona kai along drugs mati araki hormung ke chola pen motor gari ke veka tum pensi Jesemet apor pepen honi ke photo do pik mate bat pik asonlo
ละสิละให้เป็นกัจเจริเมกนังจีปุสี drugs abuse and road safety awareness อามายเกปามันปอนมาเอลองคอยลามาตี VDP อามายผู้รีซีเตรอนจุนบังลังคังเตรอนอาตุมเป็นสิไม่จาริปอนละเป็นบังโซลองอัปรังซีจกิฮลา police OC เรตูปัลเซนจูวาอพันลามเทียปอลปีปอนซี drugs abuse and road safety ปุถักลามเทคลายดักเป็นทันปัจจินิปอนรักยาฮอร์มูเกโจกิริมาตุมเป็นนังนาตุมเกอาคิอาดัดเชปดอยลาโปอาพีเกกะจงหัวไซเคลมโปอดอนาราบตุมาพันตามันเต็งกะจิเปียหินอวิเดปโปอาพีอาโปตุมาพันอานิงเกปดุกอาไซลังนูโลละสิเจเรนังจีละเป็นกังริกังตังเป็นไบค์กิเวกเกปังตังเป็นตากิซุงเกโพตุโดปิละสิไกเกตาลิมิดเต็งสิมอเตอร์ตาเวกนังชิปุตาโอเซียหินเป็นนิงเจปอนละเป็นอดังคลิกเวกอาตุมสิตามีซีทเบลเชกอกเวกนังจีไบค์กิเวกอาตุมสิตามีเกเวกอบังละเป็นอาพิกาเชทับดุนอบังสิตามีขุดตุกมาเตเฮลเมตชิกุปอนเวกนังจีกาลีเลปุเตงเตpolice atum pen arona ting pen si adai en ponang kok pu pusi maya long klartak pen than pachini te kanglo la pen adun thu halapu chokihola police station amai phu elison timong pen ke than pon ke kisung khophya ko kachire sikemi kali plote ke phomalom so kisu ni pharo ason mandet pu pusi ninje pon labang so mai along kachetong dun koilamati area SDB Lawrence Teron Wopong asar arong asar Raj Teron Dhonira minti rong asar Sarding inti lapen kadu kawe bang thong kep so se chitong dun si mesen pen jai mek pachun pon Koilamati pen Samson inti Karbing long life Jakhong ni phai Krinet Kebarni Ningkan plikebra pho phi puthot Taj Mahal ahoilong an Yamuna alangroi alang kilepon Kidam tangani ki jutsi lange thepon laki pharokre troxira troxi kebra nerkep aningkan ahut alange thepon ahut henlo lange the angdeng low flood level pharoplira troxir kebra pho fit an athak bat ponsi pharoplira troxir kebra troxi fit so se chet an lepon lo Delhi rong sopialong arwiki thepen langke thea jok penangan akisung lapen kepasiksak dopon etaphi Yamuna alangroi sitami agrang kang malom low flood level angdeng arluponsi pharoplira troxir kebra pho fit so se chet an lang bat ponlo Lason si pier thea dangalong amen ka che thangdun plong Taj Mahal ahoyalong ansitami ningkan plikebra pho phi puthot langnang kilethu thek ponlong lo Archaeological Survey of India mate ASI along Conservation's Assistant Prince Vajpayee ke pachini pona tengke Taj Mahal ke kim pona long lang ke thepen thang ke panoho ke pawe pondeji aphan Taj Mahal ahem ki kim pona hutsi selam pon lapte lang ke the par pe ga hut ositami ahem to na long an lang ke le un ideji aphan si ki kim hut si kontang lupusi tham pon Yamuna alangroi langke thep ji angring ka verek ajok saikhia tum adungarai kido arata tuma phan kaike kachire la pen kachirok tok pen kido ji aphan si pachini ponlo saikhia tum langroi rai kido Taj Mahal adung Kailas temple pen Dashera ghat adak langke the ke khang ponji aphan pura barricade sitami ke sompon padolo Labusona pora hot langke the pen kache song dunji aphan pura tilong kevek Divers lapen saikhia tumsitami kachirok topensi cyclem ponbom lo busi ADM in charge finance and revenue Yasvardhan Srivastava himpen pachini pon National Desk report Karbin long line Kidam tang jakhong ni phai Trogarni Longnit Sports Association mate LSA pen patir piponsi kichengsi aphong Greater Singhason Sports Association Club League Men Football Championship ke pathu pangcheng ponsi jakhong ni phai Kriner ke bani angdung kiti ke pathu pon Karbi Anglong pen tami football ke pathu hin la anso se ke paching thu ponji pu akimang pen ahawati na tum pen tami kithulmi a owe tuma phan
กังทูปอนบอมเป็นนอนปอร์เป็นนังนาตุฟุตบอลเกปัทัวนิงเกหังอบังพัวภัยดูปิกตังโลลาซอนซีลองนิดสปอร์ตส์แอสโซเชชันตุมเป็นตามีเมทังฮาวาร์อาริโซเอจังตุมาพันฟุตบอลเกปัทัวหินกังทูปอนจีปูอักเกมังเป็นกิดามตั้งจากของนิภัยทรอกนี่ Greater Singhason Sports Association Club League Men Football Championship Karbiang Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Asarbura Karitang Mon Singh Tiso Chikimo Men Pensi Bangso ke Patu Biponlo La Bangso ke Patu Hut Kadu Kave Ateran Sirkep Atu Chepate Pon Si Pini Angdung Gitialong Singhason FC Pen Disobay FC Atumsi Patu Ponlo Kipathu pon bom aporahut Singhason FC atum kithek muchorajo Disobay FC aphan 7-2 pen parem pondeksi Singhason FC atum champion chepamanlo Pininga Singkan Kasa League champion abangki Singhason hawara long pen abangki Singhason FC atum pen pathu dunpu lapen Singhason hawar kithurmia owe atum aphan kipathu hin kengkam kache jordun thekji aphan si Bangso ke Pathu Bipon Lupusi Karbiang Autonomous Council EM Amar Singh Tisopen Ningjepon Pinia bangke Angdung Gitia nila final lo Tasi ke Pathu bangke Singhason FC la pen Disobay FC Bangso FC yang bangke Singhason FC si Hai Polo Tasi Singhason si tame ke Pat Hitu Public Lasi Jasemet Dilitum Asiam Sar Dr. Tuliram Rongan Sports Anatran Kaplania Jasemet Bang Kaposi Pen Tapi Napen Lasu Kepatu Kiti Kopen Dari Ajoine La Mane Usomaratum Sitame Kadau Veka Nangolaino Napen Singhason Konsensi Pen Usame District Player State Player Napen National Player Sitame Non-Pregnancy Laya Asabu Head Mutot, Chidi Mutot, Matapang Chim Mutot, Apenyong Si, Layo Somar, Tumpanyong Si, Japon Pamika, Kanpon Pamika, Lutanpe, National Player, State Player, Lapen, District Player, Totoweki Pusi, Ninja Tepon, Lapen Lahai, District Player, State Player, National Player, Pamanya, Pan, Niliseme, Japon Moran, Insure, Kadong, Bipen, Sedamnya Nilita, Ceram Cetodon. Kicheng Siani Pen Pini Angdung Giti ke Pathu Ani An Mesen Pen ke Pachun Thekapot Kachetong Ateran Kido An Lapen Klembang Atuma Phandami Kachuro Pado Lapen Jasemet Bangso ke Pathu Long Karbiang Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Lapen Karbiang Autonomous Council Secretary Nirola Phangchopi Atum Akera Pen Ajoksi Bangso ke Pathu Pachun Ponlong Lupusi Chunbang Kensing Kropen Ningjepon Takong Chiklo Monday July 6 anniversary check bonno minian antung itiar nilo tarik runner cap Takong Chiklo tim kan total team aja tong lake 9 plus pol ilong kata angke pol ilong 4 kananat lah pat tiga dan itu Singhason Sports Association pen mane ceparai pono mane pining aning kan sik ceng silang amasi duita playground news pon dalam longi Sports Association pen Disobay Sports Association Nong Ekepajoralong Champion Trophy Karbiang Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Arideng Pensi Pipajerpon Runners up anong E Horendranath Kalita DSP 23rd IKBN Battalion Best Player Nira Tisopi Vice Chairperson Dipu Town Committee Best Scorer Golden Boot Manju Bepi Junior Assistant Agriculture Golden Glove Monsing Tiso Ranger Golden Ball Dizarat Tiso Family Atumari Deng Pensi Nong E Pipajerpon Lo News Report Karbiang Long Live Tangte pinyata babirta ke lapansi kang ton paniglo